Una así, si vas a poner una olla, tienes que hacer otra salida, otro hueco para que escape el humo. Ah, o sea, tienes que hacerle todavía una raya ahí para que... Y puedes ver las horquetas aquí como hicieron. Son verdes, ¿verdad? Sí. Y con el machete le golpeó, observa esta parte, estos detalles. Le voló esta parte y le golpeó aquí, como puedes ver, restos con la parte... ¿Y ese golpe ahí para qué? ¿Para qué? Para que quede clavado. ¿Sí ves? Ah, ya, ¿Sí ya, ves? ya. Sí, Difícil sí, que se sí. salga. Ah, ya. Sí, verdad. Y se acabó. ¿Prendió o no prendió?